Sama that ngon mandum. Neuhak uroe na. Hai, bunoe, bunoe. Bunoe lôn seumayang suboh ka geubeudôh. Lé nyang geuéh lah. Lé nyang geuéh lah. Tak beudôh ka beuna grak bacut. Nyak na seuhat badan keuh. Tapi hana. Nyang keuh nyan, peue tapeugah teuma? Neuhak uroe, kon lam beudôh éh. Peugah teuh hana raseuki. Pane raseuki teuma ka ikireueh lé manoe. Peue kamu dah macam ni? Hai, ni pikir droe ni, lôn awak mita raseuki manoe kireueh. Hai Fikar, kan karu. Iji geutanyoe na, tieb-tieb uroe harus beuna meugrak badan atau aktivitas fisik. Paleng kureueng siteungoh jeuem siuroe, supaya tuboh geutanyoe seuhat, hana mudah sakét. Cuntoh jih lagée ureuëng inong, geupeugleh halaman rumoh, geuseumeurah, geumagun, dan laén-laén. Alah, nyang kampung ureuëng inong. Beurarti ureuëng inong mantong seuhat, geutanyoe hana peureulée seuhat. Geutanyoe agam meunan cit, beuna aktivitas. Ukeue taolahraga, takeureuja di lampôh, takeureuja di blang. Peue-peue nyang mungken lah, pokok jih tuboh beuna meugrak dan tapajoh bu beuna gulée. Le peue ka ceurah, sang-sang droe keuh si dokto ahli. Beutôi mandum hai, lagée Bang Joni peugah, adak barangkasoe pih beumuphom dan beugeulakukan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Peue na pakat ngon Bang Joni? Hana, Pak. Teungoh lôn deungoe peunataran dari Dokto Joni. Meunoe, Pak. Teungoh lôn jelaskan masalah gerakan masyarakat hidup sehat bak ureuëng nyoe. Ka geujak peugah lôn bi peunataran. Oh, nyan peunteng that mandum. Beutôi lagée Bang Joni jelaskan. Gerakan Masyarakat Hidup Sehat atau yang disingkat dengan Germas merupakan gerakan semua lapisan masyarakat dari desa sampoe u kota dan nyan harus tanyoe lakukan. Gerakan Masyarakat Hidup Sehat nyan nyang phon meulakukan aktivitas fisik paleng kureueng 30 minét tieb uroe. Nyan, bék tulông peugah meunoe kon, bék tulông peugah meunoe kon. Nyan kalon, nyan kalon nah, nyan kalon. Hana patéh tulông peugah, hana patéh. Cuntoh, tapeugleh peukarangan rumoh, taolahraga, taseumeurah, tajak u masjid atau u keudè deungon jalan kaki supaya tuboh tanyoe na geurak. Bila tanyoe seupakat ngon Pak Keuchik, jeuet tapeugét seunam lanjut usia siminggu sigoe dalam gampông geutanyoe. Lagée di rumoh sikula, na seunam tieb uroe sigohlom beulajar. Seunam pagi, Pak Liah, nyoe. Beutôi nyan mandum. Nyang keudua, tieb-tieb uroe beuna tapajoh sayur dan buah. Tautamakan buah-buah lokal nyang na seukitar geutanyoe. Cuntoh jih, boh mamplam, boh puték, boh saôh, boh pisang. Tapi, kon cit han jeuet pajoh buah-buahan impor. Jeuet, cuma tautamakan buah-buahan nyang na di seukitar geutanyoe, Pak Liah, kan? Beutôi, Mak Joni. Nyang keulhée, beuna tacék keuseuhatan seucara rutin, supaya meunyoe na peunyakét ka teudeteksi seujak dini dan mudah taobati. Cuntoh, beuna tacék teukanan darah, tacék gula darah, dan tacék kolesterol, teumasuk timbang beurat badan nyang na bak posbindu PTM di gampông geutanyoe. Pak, meusti tajak cék bak puskesmas kiban, Pak, peue jeuet? Nyan leubeh gét, Bu. Oh, lagée Pak Liah peugah nyan tapatéh dan muphom. Kon lagée sinyak Dokto Joni nyoe peugah. Meutateupeue kan. Ini, Pak. Beutôi nyan mandum. Di lôn dari Lam Lumpoe kon ka na reuncana neuk boh brôh. Makasih, Pak Liah, beuh. Makasih, Mak. Oma kau jeuet. Ka keuh lôn lakée idin ilée. Jeuet, Kak. Waalaikumsalam. Ha, nyoe pulang. Ka jeuet. Nyoe kamoe khom. Jak peugléh kamoe.